Yuzzel wawal gar iserdasen n tgelda, agellid Masakalen ad yelḥu ɣer Hacel di tɣaltin n usamar akken ad d-yerr mmi-s Uzmir. Ikcem-d uqeddac amenzu n tɣerma, ikna zdat ugellid. Mass agellid, iserdasen wejden, yenna uqeddac. Yekker ugellid si tesɣimt-is, usan-d iqeddacen selsen-as lqecc n ṭṭrad, ciṭ kan ikcem-d Uklis, mmi-s amenzu n Masakalen. Yekna Uklis zdat n baba-s, yenna: Mass agellid, yewweḍ-d yizen d akken Hacil akked iserdasen-is rewlen ɣer udrar aberkan. Tikli sin n wussan ad awḍen ɣer wakal iwaɣezniwen. Agellid yeldi allen-is, yeẓra d akken ma Hacil yekcem di leɛnaya n wakal iwaɣezniwen, ad tuɣal temsalt usufeɣ n Uzmir d awezɣi. Yuɣal ugellid yeqqim, isers aqerruy-is ɣef yiri n tesɣimt, yettxemmim d acu ara yexdem. Arut-as i ugellid n wakal iwaɣezniwen, init-as agellid Masakalen ak-yeqqar, ma yella tekkseḍ-d Uzmir seg ifassen n Hacil, nefka-yak adrar n wureɣ, nerna-yak leɛnaya deg ubrid amellal, abrid yettawin ɣer yilel. Init-as daɣen, ma yella yedda d Hacil, atan ad d-teɣli fell-as tmest akked wurfan n Gurzil, illu n ṭṭrad ɣer Imaziɣen. Ccwal ma yebda, ur yelli d acu ara s-yerren talaba, i yenna ugellid. Yezzi-d Masakalen ɣer Uklis, yenna: Ma d kečč ay Uklis, ad truḥeḍ s tazzla am waḍu, ad tawiḍ yid-k iserdasen ɣer wasif Imuda, i wakken ad tergleḍ abrid ɣef Hacil. Yekna Uklis zdat n wawal ugellid, yeffeɣ akken ad yawi abrid ɣer wasif n Imuda. Agellid yessawel i mmi-s Amɣis, aqerḍal imesmalen n tgelda, akked Ulɣuten, aneɣlaf n temsal n ṭṭrad. Cwiṭ acemma kan wwḍen-d. Ini-yi-d ay Ulɣuten, amek ara d-neffeɣ si twaɣit-a? Yenna ugellid. Ulɣuten yeqqim yessusem, yebra i wallen-is. Agellid yezzi ɣer wayeḍ yenna: I kečč, a mmi-s Amɣis, d acu i twalaḍ? Ula d mmi-s Amɣis teṭṭef-it tgugemt. Yerwi wudem ugellid imi iwala tasusmi-ya deg wudmawen imeqqranen n udabu n tmurt. Teẓram, Uzmir ilaq ad d-yuɣal. D netta ara yilin d agellid deffir-i. D netta ara yilin d bab n wawal. Ilaq ad d-yuɣal. Ilaq ad d-yuɣal! Uzmir ɣummen udem-is, cekklen ifassen-is ɣer yiwen usaklu mi qqimen ad steɛfun, uqbel ad kemmlen tikli ɣer wakal iwaɣezniwen. Awit-iyi-d mmi-s ugellid, yenna Hacil i yiqeddacen-is. Mi t-id-wwin, kksen ɣef wudem-is, wten-t ɣer tgecrar akken ad yeknu. Yekker Hacil, yessers afus-is ɣef wudem n Uzmir, yenna: Aql-aɣ ɣef tlisa n tmurt n baba-k. Ad nekcem ɣer tmurt iwaɣezniwen, dinna ulac win ara k-id-iselken. Yeḍsa-d Wuzmir: Teẓriḍ a Hacil, afus-nni i d-tesserseḍ ɣef wudem-iw ad yettwagzem. Yiwen am kečč, ur tettizmireḍ ad tesseɣliḍ Uzmir, mmi-s n Masakalen. Ussan-ik wwḍen-d ɣer taggara.